Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kana', bâdâ Abdul. Apa, Mo? Ma' nyarè engko', Mo? Iyâ, kan betul. Ghi' bâgi toju', Ambo. Jemaah, kontangnya. Kenapa? Tao yâ, Dul, Rasul, Dul. Karena apa? Aku ta' tao iyâ kok, Bu. Yâ, emmo. Sè nyoro bân sapa? Tang embu, Dul. Kok lakuan di acara? Roma. Bâdâ apa, Mbah? Kok nangko', Abah? Lagghu rè, ngopah bâreng sapa, Mu? Antaran kol 9 kok bisa. Oh, iyâ. Ayo, pok sè jâwâb bâ'na la, Jang. Iyâ. Sarapan. Sini lah, tang acara ètunda bhâi, yâ. Nala bhâi-bhâi kok. Assalamualaikum. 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 Mo. Apa? Ih, can mangkat ta? Apa? Dâremma, Bâ'? Bilâ sè makan, Mo? Apa? Mayu la, sè ta' Mayu. Iyâ, dimma ko' nyanyi? Iyâ, para' la. Oh, iyâ, mayu, padâ. Iyâ, dimma la? Apa para' la? Mayu, tuliyân. Abân kempos ko' yâ. Apa? Jhâu rèya, Nan. Ayo, jhâu. Aduh, dâ' remma rè. Iyâ, pas cè' la toron rè. Dâ' remma la rè. Ayo, tonton, Boy. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyang. Nyang. Assalamualaikum. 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 Nyang. Hah? Mayu. Yuk.